Kaibaan sa iyong 2 anyos na aki, matyagang nagpila ka subagong aga sa medical mission kan ako Bicol Party List sa Barangay Alcala, Daraga Albay, ang residenteng si Juvie Mendebel para maresetahan nin bulong sa pigmamati ni Dang Sipon kan sa iyang aki. Salamat na dakiloon talaga. Kadakilong salamat talaga sa inyong ako Bicol ta. Kung wala ka mo pauno kaming nagacheerios. Ang residenteng si Lola Adelina, pigpakonsulta man sa doktoran sa iyang nagkukulog ng mga tuhod. Nagpasalamat po ako. Tanagdigdiso ako Bicol, ar kaining may namati ako na magkukulugan sa kuyang bites, o ngunyan, tinawan ako nindaki bulong, ibad maray na ako. Salamat sa Total na 300 na residente kan Banwaan ang nakinabang sa medical mission. Apwera sa mga residente kan Barangay Alcala, minuksan man ang aktibidad sa mga taga-Barangay Matnog, Barangay Kilikaw, asin Barangay Banyadero. Dakilo ng pasalamat naman sa ngaran sa Barangay Council ng Alcala. Siyempre, hindi lang aning Barangay Alcala, kundi aning buong Mayon area, yung Kilikaw, Alcala, Matnog, Banyadero, na kung sa din, didingin na ginibo itong medical and dental mission. Dakilo na katabangan na para sa mga residente sa ating Mayon area. Sa liwat, dakilo na pasalamat naman. Apisar sa medical mission, nagkaigwa man ng libreng dental services. Naging posible ang aktibidad sa Tabangkan Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC asin PNP. Maski medyo makubaray ang panahon, at least naka-activity kita. Kami po, padagos kita na may election man o dae, pigigibuta po ini dahil iyo po inang mission ta na iyo po ang pangako ta sa tao na pag-service inda sa salud. Mientras tanto, dadarahon man kan partido ang mga serbisyong ini sa Barangay Piña Francia, Daraga Albay sa aga Enero 15. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Ward.